Welcome kuri ase apni khan sob ke Hornbill TV te. Ami Yandini apni khan ke aji Nagamese Roundup janai dibo. Deputy Commissioner and District Magistrate Senti Wapang Aier para Section 144 CrPC 1973 Jalukie aro adjoining areas te lagai kena thakia tu aji April 17 te withdraw kuri dishe. Jalukie te situation tu bhal hoi ja karne. April 14 te United Zeliangrong Youth Federation volunteers para Jalukie laga Additional Deputy Commissioner gari julai dia karne Section 144 CrPC 1973 impose kurishe law and order control kuribo nimite. Itia UZYF para bi tai khan laga agitation tu suspend kuri kena ase. Joint Action Committee aro Zeliangrong Apex Organization para further notice nidia tak. Itia tak March 22 Lamhai Namdi laga incident te Nagaland laga sorkar phane para eku khota hunia nai. Deputy Chief Minister Y Patton para aji April 17 te Bharatiya Janata Party Nagaland laga executive meeting te COVID-19 pandemic opor te khota koi homoi te koishe, BJP NDPP alliance sorkar tu bishi bhal para kam kuri ase aro pandemic laga demands khan fulfill kuribole koshish kuri ase. Tai koishe People's Democratic Alliance sorkar tu etia health emergency te sob manu ke sobse bhal service dibole koshish kuri ase. Bharatiya Janata Party Nagaland khan aji April 17 te party la executive meeting thakishe IMC Hall Dimapur te. Itu meeting te Deputy CM Y Patton, Health Minister S Pangnyu Phom, Higher Education and Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along, FAD Minister Jacob Zhimomi aro Transport, Civil Aviation, Railways and Land Resources Minister P Paiwang Konyak aro alag dignitaries, party workers khan attend kurishe. Along para tai laga speech te koishe, manu khan sob BJP laga leaders ase koishe, tai para BJP laga leadership aro tai khan laga narratives ke follow kuri kena thakibole koishe. Pangnyu Phom koishe manu khan virus logote thakibole hikibo lage koishe, nijor karne safety measures aro SOPs khan maintain kuribole koishe. Meeting te Jacob Zhimomi aro Paiwang Konyak para economic aro political resolutions aro alag agendas khan present kurishe. Dikha nishina IMC Hall Dimapur te Nagaland la BJP executive meeting lola dikhai di ase aro yate alag alag districts para representative aro delegates khan ahina participate hola bi dikhai di ase aro etu la meeting te proposals khan aro agendas khan adopt kurina pass hoina bi dikhai di ase so that etu implement kurina Nagaland la well-being karne kuribole la ase koina bi janai di ase aro Temjen Imna Along para tai la speech te koa nishina enia la meeting toh after every 3 to 4 months lobole ase koina bi janai di ase. Moi Azan Jamir with camera person Aaron for Hornbill TV. Nagaland te aji April 17 te 32 notun COVID cases dhurishe. Itu 32 cases te Dimapur para 23, Mokokchung te charta, Kohima te tinta aro Phek te duita cases. State te total positive cases record kura tu 12,536 cases hoishe aro 12,102 manu bhal hoishe. Etia Nagaland te 167 active cases ase. Aji Dimapur te ekta maiki suicide attempt kurishe, hoilebi kismat para bachai dishe. Aji Friday din 1 baji adha nishina te Nyamolotha Road Dimapur te ekta maiki tai nijor ke suicide kuri dibole building ekta para jump kurishe, hoilebi kismat para tai ke bachai dishe. Police khan la sources hisab te itu maiki tu non local ase aro class 9 te puri thakishe koishe. Police para koishe itu maiki tu class test te fail hoa nimite enaka steps loishe pare koishe. Etia itu maiki tu private hospital te admit kuri kena ase aro tai laga health tu stable ase koishe. Nagaland Governor RN Ravi para April 16 aro 17 din te Dr. Imkongliba Hall, Raj Bhavan, Kohima para HSLC aro HSSLC 2020 toppers aro rank holders logote khota koishe. PRO to Governor para press release te koishe interaction program te Governor para toppers aro rank holders sob ke tai laga khushi janaishe aro tai khan ke dangor bhabna kuribi, self confidence aro hard work kuribole janaishe. Tai khan laga physical, intellectual aro spiritual health bi bhal para sabole janaishe. Students khan ke tai khan laga nijor jivan te time management aro stringent discipline thakibole bi advice dishe. Governor bi tai khan ke social media khan para tai khan laga distract na kure aro kagos writers bhal khan para likhi kena thaka khan puria adat kuribole encourage kurishe. Ravi bi tai khan ke ama baba, family members aro teachers khan ke tai khan karne modot morom kuri dia appreciate kuribi aro humble thakibole janaishe. Governor bi NBSE chairperson ke sob toppers aro rank holders khan laga progress sai thakibole digital connect banabole advice dishe. Advisor School Education Togukha Sukhalu, Principal Director School Education Shanavas C aro IPS DCP 2 Dimapur Atula Imchen bi short speeches dishe aro utu achievers khan ke inspirational messages khan dishe. April 15 te tinta najana miscreants khan para Holy Cross School Mon town te jui para jolai dibole koshish kurishe, hoile bi hostelers khan para itu tinta miscreants khan ke dikhi kena tai khan ke khetai dishe. School authorities khan para police logo FIR lodge kuri kena ase. Itu laga incident condemn kuri kena aji April 17 te All Nagaland Private School Association Mon Unit para private schools khan sob bon kurishe. March 21st din te bi Holy Cross School aro itu osor te private bus stand laga dukan khan sob jui para jolaishe. Holy Cross School para tents aro sheds banai kena rakhia miscreants khan para jolai dibole koshish kurishe koishe. Dimapur te nutun gym ekta Evos Fitness koi kena aji April 17 din te Thilekha village te khulishe. Ahibi itu laga detail report sabo. Itia fitness ke bishi importance dia homoi ekta te Dimapur te aji nutun gym Evos Fitness koi kena khulishe, mental aro physical well-being ke promote kuri dibo karne. Itu gym te mota aro maiki karne alag alag trainers ase koi kena janai dishe, aro tai khan para koishe ki itia pandemic laga safety measures aro SOPs khan mon te rakhi kena gym tu run kuribo koishe. Evos Fitness tu ERK Hutoi Sema para inaugurate kuri dishe. And I'm the proprietor of this Evos Fitness Gym, which is located at Thilekha Block 3, Doyapur Road. Our fee structures are admission fee is 3,000 and monthly fee is 2,000. That is the normal fee structure, and we also have some monthly packages, like for 3 months, that will be 5,000, 6 months, 10,000, and for 12 months, that is for a year, we are giving a 9,000 discount. So for 12 months, it will be 15,000. And the facilities we have here is we have certified trainer and personal training we provide. All our equipments are imported and quite advanced comparing to other facilities that we have in Dimapur. And we also have a furnished washroom, changing room, shower, personal locker. So, yeah, we have a specific trainer for women as well. We have a certified trainer. Her name is Anye. She has a 7 to 8 years experience. So she will be giving personal training to women also. Zunheboto laga Deputy Commissioner Peter Lichamo para aji April 17 te District Band Zunheboto officially launch kurishe, tai laga official ghor te. Aji Thursday din Zunheboto Deputy Commissioner Peter Lichamo para District Band Zunheboto officially launch kuri kena tai laga khushi janai dishe District Band form kuria nimite. Aro koishe itu band para uthibole artist khan ke encourage kuribo, tai khan laga passion music field te continue kuribole. Lichamo para 32 Assam Rifles ke bi gratitude dishe sound system aro lagia equipment khan dia karne aro Superintendent of Police ke logistic support dia nimite. Aro DC para sob manu ke request kurishe district band uplift kuribo nimite sob manu cooperation dibole. Itu Zunheboto district band formation kuria main person tu DC hi ase koishe. Itu district band Zunheboto te Vikeshe IME, Akavi Yaptho, Inato Yaptho, Mhishe Yaptho, Nikheto Yaptho aro Omento Muru khan ase. Chakhroma Students Union khan aji April 17 din te tai khan la 38 General Conference Agents of Change laga theme te loishe CTC Hall Chumukedima Dimapur te Retired Additional Director Health and Family Welfare Dr. Kevingule Kro para itu program te guest speaker thakishe. Kevingule Kro, Retired Additional Director, Health and Family Welfare para aji Chakhroma Students Union laga 38 General Conference te kotha koi homoi te koishe, society te alag alag category ase, itu te youths khan ekta category te ahe. Guest speaker koishe, manu jawan thakia time te mon sapa aru society karne kam kuribole mon thakia tu bishi zealous aru sapa thake, aru itu time te society karne ki kuribo paribo kuribole lage koishe. Bhal leader ekta tai laga manu karne kam kure koishe. Tai aru koishe manu khan thik rasta te loi ja tu ekta leader laga hath te ase koishe. Ekjon bhal leader hobole mon hoi kena kam kuri thakile bi tai ke against kuria manu thakibo. Hoile bi hosa te khara kurile tai ke against kuria manu bi tai karne khara kuri ja laga time dikhibo koishe. Itu conference te Angami laga alag alag region laga association executives khan aru Dimapur para associations konba bi ahi kena conference attend kurishe. Mohan etia Chakroma Students Union khan la 38 General Conference te ahi na ase. Aru aji la tahan la theme ase Agents of Change. Special guest to Dr. Kevingulie Kro, Retired Additional Director, Health and Family Welfare, Government of Nagaland ase. Aji special guest tai la speech te koishe ki jawan time te manu khan mon to sapa thake aru society karne bhal bhabia la bishi thake koishe. Etu karne etia jawan time te manu khan society te change anibole paria la bishi dangor time ase koishe. Aru youths khan ke encourage kurishe, ki galti dikhi ase tare speak out kuribole aru society te change anibole. Etu ekla nohoi hoile bi tai koishe, hoi alag dialect khan bi important ase hoile Tenyimia manu khan tu Tenyidie khan bi prioritize bi kuribo lage ena bi koishe. Moi ase reporter ke Christian Yokehua with camera person Pankaj Gurung. Sai thakibi Hornbill TV. India te coronavirus pandemic la situation bishi biya hoi ja thakia nimite Union Health Minister Dr. Harsh Vardhan para aji states aro Union Territories laga health ministers khan ke dangor containment te focus kuribole janaishe. Vardhan koishe vaccines tu adequate dibo hoile bi containment strategy change kura hi result bishi bhal pabo koishe. Myanmar la junta leader General Min Aung Hlaing ahia hafta Jakarta te Southeast Asian leaders khan logote ekta special summit thakia attend kuribole ase koi kena tai khan foreign ministry para janaishe. Myanmar te military para civilian sorkar ke gera kena power loa piche coup laga leader General Min Aung Hlaing tai laga first official trip jabole ase Jakarta te Southeast Asian leaders khan logote special summit ekta lobole. Coup hoa piche te international community para junto ke condemn kuri ase, kintu regional leaders khan regime logote khota kuribole koshish di ase, aro Thailand laga Foreign Affairs Ministry para Saturday te confirm kurishe, tai khan Min Aung Hlaing ke milai kena leaders bishi summit attend kuribole ase koishe. Etu ASEAN summit to tai khan Myanmar te coup hoa piche laga situation bi khota kuribole ase koishe. Summit to April 24 te thakibole thakishe. Junto para tai khan coup kuria to November election te fraud hoa karne ase koi kena ahishe. Kintu tai khan exile nishina piche te power to aru bi civilian sorkar ke wapas dibo koi thakishe. Etia to tai khan exile koa to extend kuri kena 2 sal banai dishe. Junta leader summit ke attend kuribole laga khobor to ahi ase. Ketia country para hodai sal prisoners khan ke jail para chari diye. Etu sal Myanmar te manu 23,000 ke jail para chari dibole ase koishe. Jharkhand High Court para Rashtriya Janata Dal, RJD Supremo Lalu Prasad ke multi crore rupees fodder scam laga Dumka Treasury case te bail dishe. Rashtriya Janata Dal President Lalu Prasad Yadav Saturday te bail paishe Dumka Treasury case thakia para Jharkhand High Court para, kintu tai ke country laga bahar na jabole koishe aro tai laga address na hoile bi mobile number change na kuribole koishe etu bail period te. Prasad to etia Delhi AIIMS logote treatment jai ase judicial custody te thaki kena. Tai laga biya health karne January te AIIMS New Delhi te tai ke airlift kuri kena pathaishe. Tai fodder scam laga alag tinta case para bi bail pai kena ase aro case ekta laga judgment rukhi thakishe. Etu case to tai para 90s te Dumka Treasury para rupees 3.13 crore illegally ulai loa karne thakishe. Yadav to jail para ulabole karne ekta bail bond banabole lagibo Ranchi laga special CBI court age te. Bail laga khobor pa piche te Rabri Devi's president te manu khan bishi celebrate kuria khobor dishe news source khan para. 2018 te former Bihar Chief Minister ke special CBI court para 14 sal karne jail te thali dishe aro court para 60 lakh rupees fine kurishe. Case to 1995 December para 1996 January te fraud para 3 crore rupees Dumka Treasury para withdraw kuria laga thakishe. Etu time te Lalu Prasad to Ranchi laga jail te thakishe, fodder scam hua tinta alag cases karne. Odisha la Chief Minister Naveen Patnaik para aji Prime Minister Narendra Modi ke chithi ekta likhi kena dishe, manu khan ke vaccine pabole nimite open market te bikri kuribole dibi koi kena request kurishe. Vaccines khan ke sorkar laga supply chain bahar te open market para bikri kuribole di kena kun afford kuribole pare utu khan ke chulabole dibi koi kena Naveen Patnaik para PM Modi ke mangishe. Tai koishe enika kurile sorkar para janibo society te ki laga section dikdar te ase aro vaccination kura kun ke focus kuribole lage. Patnaik para aro koishe dunia te sorkar khan aro yakin kuribole paria agencies khan para approve kuri dia vaccines khan laga supply bi bishi kuri dibole approve kuribi koishe. Tate center aro states khan vaccine bana laga units khan ke support di kena production bishi kuribole lage koishe. Chithi te metropolitan cities khan ke focus kuribole bi mangishe. Kile mane utu khan para COVID cases sobse bishi duri ase. Utu jaga khan te manu laga sal nasabo lage koishe. Metropolitan cities khan te lockdown nakuribole tai koishe ki utu jaga khan country laga nerve center ase aro lockdown hoile tai laga impact to labour movement kuria te country sob te lagibo. Odisha te pandemic laga first wave te migrants khan bishi wapas ahia para cases bishi uthishe aro lockdown karne manu bishi laga livelihood harai dishe. Noida based lawyer ekjon para Supreme Court ke Central Sorkar aro Uttarakhand Sorkar ke Kumbh Mela te manu ke invite kuri thakia laga advertisement khan jaldi hatai dibole strict direction dibi koi kena petition file kurishe. COVID-19 pandemic laga facts aro figures khan sai kena Noida laga lawyer ekjon para Kumbh Mela laga invitation khan hatai dibole Supreme Court te petition dishe. Tai laga petition te Sanjay Kumar Pathak para Central Sorkar, Uttarakhand Sorkar aro National Disaster Management Authority ke manu khan Haridwar city te jama hoi kena thakia khan ke kiman jaldi hobole pare iman jaldi hatai di kena Kumbh para wapas ghor ja khan ke safety protocol dibole mangishe. Tai para court ke UOI aro Uttarakhand Sorkar ke manu khan jama hua laga events encourage nakuribole direct kuribi koi kena bi mangishe. Itia election jai thakia states khan te bi COVID-19 guidelines strict para chulabole nahoile action lobole koi dibi koishe. Pathak para tai laga petition te authorities khan ke election time te kun COVID-19 guidelines nachulai, etu khan laga khilaf niyom hisab para action lobole mangishe. Kerala, Puducherry, Tamil Nadu, Assam aro West Bengal te pandemic homoi assembly election loishe. Itia West Bengal te khotom hua nai. Etu logote April 17 te 10ta states te bi by election bi chuli ase. COVID-19 laga cases 2 lakh opor hutai thuria time te Uttarakhand, Haridwar te Kumbh Mela, kute dunia laga sobse bishi manu jama hua jaga ase, etu chuli ase. Manu bishi coronavirus infection hua thuri pai ase tate para. Eman hi huwo aji la Nagamese Roundup, alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.